khe ta. Borok bo bosong se thwngna ba. Rang bo tong ya. Obostha kharap, borok to tamoni khe yam phai guri tongphai. Borok khe. Tabuk gari bai twi yang phaphai. Yang baru plema nugo, ha? Yang phang khe. Thik ase ang. No, no, sendal ko borok belek di do. Ha? Oro paikha ang phone khai jone. Gari khe gari bai thangkai. Twi okay. Ta video choli tongo. Kotor din rok nangkha amo tabla. Tongni nang jekono osubida rok jani. Chairman rok tongo, member rok tongo, kha, dedi. Yanti lainai rok kha, dedi chairman rok kisa thang khai di nai chairman rok. 10 din, 20 din rega cholaimani bisingo 10 din ang thangma kha tei 10 din tabuk thangmaya. Abono kisa ang o panchayat ni hai khe abono kisa salaijakna muchung jago ta, bwtwi khlai riman. Hambai, chwng tini Behalabari ADC village ni under o chini bukhuk khoroksa Payel Debbarma, buphani mung khe Bosonto Debbarma, borok nok swida tini home quarantine o borok 10-11 din wngwi tongo, chwngbo samung rokni bisingtwi khnaui mankha, borok khub kosto o tongo nogo, jwngjal o tongo, bongni nungnani twi tei tukunani twi rokni bebostha kunu kwrwi, supply rokbo jotono tabuk current ni khub somosya tongma bagwi, highway road ni wng tongma bagwi current rok jotono stop wngma bagwi. Load shedding bar bar no wngwi tongma bagwi borok twi rokni khub somosya o tongo. Tei chwng tini borokno bibinno chajaknai manwi rok tei mairum rok borok ongkhorwi bazar hati rok khaimaya hinwi khnaui chwng tini chini Tipra Mothani Behalabari ADC village ni under ni joto member chairman phaiya khwnwi tei chwng o jani local Tipra Mothani adong rok phaiwi chwng borokno chini je suktwi chwng chuba phaikha tei borokno chwng je mantwi bwskangni je borokni home quarantine paiya sak chwng borokno chubana bagwi chwng chaitongnai. Borok bo kaisa chini o Tripura amchaini, chini o Behalabari amchaini Tiprasa bosongni borok rok, borok o jaga khub obabni jora tabuk, jehetu borok home quarantine tongo, borokni kunu income source kwrwi, amo bagwi borokno chwng Tipra Motha rok sob somoi no bubagrani phwrwngma tongo. Chini Tiprasa bai tei Tiprasani suk dukhoni somoio chwng logi rinai, abo hai kheno borok bo bwskangni salo omo hai kheno tei kaisa, tei kaisa no borok bo omo hai chubamung mantwi ulo borok bo chubanai omo hai kheno chini bisingo abo hai kheno chwng kaisa tei kaisa no hamjakmani tei chini maya no abo hai kheno kaisa tei kaisa ni bisingtwi chwng kwrwng lainani bagwi chaitok lai tongo. Hambai.